Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Militari hókumote Min Aung Hlaing e jenosaid goijjé, Min Aung Hlaing olla añára mujrim hísabe kes óiye dé. Gambiya ye usong gorí ziyán salai loi zar Rohingyar mamela yián, Min Aung Hlaing e Rohingyare jenosaid goijjé dé hínor atthó atthó sobut ókkol, atthó atthó sobut ókkol zoma gorí baade Gambiya ye usong goríyore ICJ court or maze mamela yián salar dé, kes hár? Min Aung Hlaing or, Min Aung Hlaing genocider. Buijjó né? Min Aung Hlaing olla zeto kes goijjé, Min Aung Hlaing e Ataullah ARSA re fásar dé. Hotá ére bútore ARSA re fásar dé, baza der dé, elzam der dé Min Aung Hlaing e. Ítar mujrimana horkot inottú basibólla. Hotá bebaiththa, uggúa foolor dema hotá aibó hotá yián. Min Aung Hlaing mujrim zettór maze sobut or sáñte Rohingyare jenosaid goijjé dé yiánor sobut or sáñte zettór maze ICJ court or maze kes soler, íte elzam der dé hár uore? ARSA r uore, Hafez Ataullar uore. ARSA ye añáre hoó dé 14 uwa, 15 uwa, 22 uwa né, 23 uwa né, 24 uwa né, uwa gáñthi maijjé yián hoó dé, añáttu adot fora giyé hoó bar óiye hotá yián. Ekí thaimor maze hoó dé edún gáñthi maijjé, étalla bóli añáttu nemi cín gora foijjé, elaka saf gora foijjé. En hoiyóre ar ICJ court ottu ki sual goijjé bekkún fúinno, añí torjoma gorí dilam to. Accá, ARSA ye 2400, 3400 gáñthi maijjé hoó dé ekí thaimor maze, inor honó sobut asé né? Sobut dahái faribi né? Hotá yián asól, ere zedún duniyar maze court asé, bekkúnor maze gobá sakki sobut tuwa. Ene galfára hotá ere no lo. Buijjó né? Ere Yahudi Nasara hókumot goille yó insáf asé ere. Buijjó né? Sobut sára, dokument sobut sára, honó ere honókkan kissú no loibo. Gobá sakki sára. Min Aung Hlaing zettór maze ARSA r uore elzam diyé, ekí thaimor maze 2400 gáñthi maijjé, 3600 gáñthi maijjé, en hoiyé, to yiánor sobut ki? Onti sual goijjé dé ICJ ttú, yiánor sobut ki? En hoiyé sobut dahái faijjé né? Dahái no fare to. To dahái no faille yián fe gorí felaiyé, yá fe gorí felaiyé. Dahái faijjé dé Min Aung Hlaing e jenosaid goijjé dé yiánor na sobut, sobut loiyóre Gambiya ye usong gorí mamela salai loi zar dé. Í hotá hín bekkún eggúa foolor buzor maze dé aibo hotá yián. Hafez Ataullar loi zaiyóre ICJ r maze fáñci der dé, ar deiba fáñci dibolla hoó dé hín manúic hín ki bar no há? Ítara duniyar ain kanun buzé hoó dé no ni? Hon lain loiyóre, hon uwai loiyóre ibare giya fáñci dibo dé? Hafez Ataullah sábe jenosaid goijjé dé, hár jenosaid goijjé dé, honó sobut asé né? Gáñthi maijjé hoó dé yiánor sobut dahái faijjé né íte? Aró ki hoiyé? Tottú sobut asé né? En hoi baade aró ki hoiyé? ARSA hoó dé ítara manúic hozon? 27 zon manúic. Ítarattú honó átiyar nái, eggúa gom átiyar nái. Ín bekkún ICJ ttú hoiyé dé hotá añí hoiyí tuáñrare. Nái buzái dilam yar age. Ítarattú honó gom átiyar nái. 27 zon manúic. Tui saití bóli manúic ín dóri feli faittí. Tui manúic ín loi, ínore no mari, tui pablik ore kiyólla marilli? Fara kiyólla furai dili? Rohingya ókkolore kiyólla zulum goillí? Ente aam manúicore kiyólla zulum goillí? Hotá yiánor honó juab asé né militari ttú? Yián lagi honó juab di faijjé né yiánor? Háli hotá ekkán, zeto moto ICJ court or maze furani sole, añára hotá ARSA ye maijjé dé. 2400 gáñthi maijjé dé. Ó 2400 gáñthi maijjé dé, yiánor sobut asé né? Honó sobut nái. Sobut hodún banaiyó, banawati. Kintu hodún maijjé dé, ín no dítara. Gañtottú tuli tuli ere militari hókumote ARSA re fásaibolla bóli, ín to dóra fori giyé goi. Zura dé misá dé yián. Ín to sobut ói giyé goi. Kintu ókkole nizor muke hoi diyé. Aijjó, aijjó uththí mola video clip ano. Ín yar video ya. Hotá buijjó né? Ín te bekkún misá. Ín bekkún fe gorí felaiyé. Te amottu Hafez Ataullah sábore, hé, ICJ court or maze loi zaiyóre fáñci dibo hoó dé yián ín foole hoibo no hotá hín. Duniyar ain kanun buzé né manúic íne. Hon uwai loi dibo dé, hon torika loi, ibare elzam der dé ínor sobut ki? Honó sobut asé né? Hafez Ataullah ye Mogore jenosaid goijjé dé yiánor, Bormare jenosaid goijjé dé yiánor honó sobut asé né? Self defense na goijjé dé. Self defense goijjé dé yiánor honó sobut asé dé? Self defense gorón, fula tammagar kanunor maze asé. Yián mana no. Terrorist honódin hoi no faribo. Er ham honódin hoi no faribo. Self defense gorer. Beci deri óite militari hókumote Rohingyare zulum gorí dé yián fura duniyai zane, age no zainleyó. Sobut or sáñte ehón bekkún, ín bekkún loi to, loiyóre to kes goijjé dé Min Aung Hlaing olla. Hotá buijjó né? Ín hodún fool hoibo né hotá ín. Hafez Ataullah re ende, ere ya hola ende ICJ maze loi zaiyóre mon zan hon fáñci dibolla. Honó sobut, honó gobá, honó sakki asé né? Yar age militari hókumote deháil de, ín no mara, ín dé, zutha de, yián sobut ói giyé. Hontí fásaibo de, ki loi fásaibo de? ICJ court ot manile aró bála ódde, aró gom ódde, aró mozbut ói fásibó de military hókumot. Ataullah to zin hoó boittó hín ICJ hoiyé sualor maze. Tor 24 gáñthi maze to hín hono sobut asé né? Houwa manúic ítara. Ítara to átiyar houwa aiccé. Tui said buli ítara dóri feli faitti. Tor moksod yián no. Ítarare dehái tor Rohingya koumore genocide goríbar moksod tui. Tor ham loiyar de, gobái sakki sobute, bekkún sobut óiye de, tui Rohingya koumore genocide goríbolla hín bekkún plan banai diyan. Hín ICJ court to hoi diye. Héçe amot Ahmed Ataullah loi ekla, hé, fáñsi de, ei sei. Hín fola hoibo na, hoddin manúic, hodduror manúic hín. Hín hodduror manúic. Hín hodin, hotár hodin battara. Hín hotá, ekkán hotá, ekkán ham hotá, hín hotá hoiyóre na. Tuñí mor uottú ziton, hotá hín loi mui tuáñr uottú ziton. Eddura. Hín ICC court loi, ICJ court loi, hono taluk nai. United Nation loi hono taluk nai. Héçe ain kanun asé. Buijjó né, héçe gobá sakki document tuáre. Héçe WhatsApp group or maze, social media maze, ezone uottú ezone ziton. Ei hín solibo de ham. Hín ammá hamot aibo de. Óre hamot no aibo, buijjó né? Hín óre hamot no aibo. Zeçe hamot aibore, zeçe ítara gal marer, héçe ICJ court maze hín hono hamot no aibo. Aró mozbut óibo de. Aró mozbut óibo de, añí kiyá raikkó. Az Ataullare ICJ court maze tulile, Min Aung Hlaing or case aró mozbut óibo de. Ataullar honodin fáñsi no óibo, kissú no óibo. Ziyólo no óibo, hotá buijjó né? Self defense gora, United Nation or kanunot asé de tolla. Hono sobut sára, hono document sára, hono gobá sakki sára hodún, ende gal fara hotá hoile, hé ICJ court maze loibo né? Ende ekkán aham court maze loibo né? Ende farar maze, ende 50 gori insaf gora de uddó no lo, gobá tuwa. Sobut tuwa. Buijjó né? Hono sobut asé? Gal fara hodún hotá hoiyére, tún ekán social media maze asé gorom gori holo. 11 zon loiyére banaiye, 11 department ottu 11 zon loiye diba. Ere uggwá uggwá, ekzon ekzon inda asé uggwá uggwá part. Ítarare zimmadari alek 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 gori diyére de asé. Rohingyare joldi gori Arkanor maze foóñsai dibar fán tara zaga tara hók loiyére. Zetún maze zetu zalle hotá hoó buli ri. Military loi hoó buli hoi fare fán. Mog bái loi hoó buli hoi fare fán. Komiti agottu banai rakí diriba. Ei hone ki ki ham ókkol goribo, ino de asé ri baiye. Tonzim ziba foisi goijje, ibar maze de asé alek alek gori zimmadari ókkol ítara di rakíbo Bangladece. Tin kiyo banai rakí diri zetún maze Rohingyar masala de asé, repatriation or mutallek hotá batta hoó fare, zalle hoó fare, military loi, Mog bái loi, ítara fotafot gori fele fare. Noya gori abar komiti banana fare, mane eno. Iba bainde, ehón hono fargare dibo de enno. Fargare halloi dibo de, hotá héçe bútore. Ki military hókumotore dibo de, naki Mog bái giri dibo de, hotá yián aijjó confirm no. Zone agottu banai rakí bála óiye, yián Rohingya ekkán kúcir hóbor, beci bála hotá. Te yiánore Moulovi Sodullah sábe de asé koumore message dite deri hoó, yián fura Rohingya koume zane, yián Rohingya koumor ekkán beto beci bála. Te yar bade ekkán hotá, sual goille tara attack gore nang hobiya. Kella ere har hotá sual ibaye kella sual goijje de yián, yián ita báfi no sa, attack goijje de yián buze. Yián sual no, yián attack no, lekin hale yián sual. Te Moulovi Sodullah sáb tarare ekkán sual gora foribó de. Onora ziba komiti banaiyó kempor maze, onora de bout dhoilla bout dhoilla hoila koumore. Koumor de asé refugee de asé cántilla, koumore repatriation goráibolla, refugee maze din de asé zai zulum ókkolor, oboido bebsa óite cúru gorí kotá lagóti loi híinore rukibólla, bout dhoilla hotá ókkol de fúnilam. Te onora iín aijjó foijjonto ki gorí faijjó? Hoddúr gorí faijjó? Din bor din kempor maze kotá lagóti loi. Din bor din oboido bebsa. Din bor din haçahaçi maramari. Te aijjó foijjonto kempor maze iín de bon óiye de no dekílam. Te onora ziba komiti banaiyó aijja, hodin, ho mac, ho bosór házar aibálla. Onora de iín ruki no failla. Lekin onora yar age de hoila, añára iín rukibálla goijjí de. Ar repatriation or babote onora kella kessú gorí no failla. Onorattú yó Bangladecor fúañti ibá zibá komiti baindé, ére onorattú yó héçe de asé, fúfong gorí ére pabon gorá no foittó né. Onorattú yó de héçe táa foittó. Kella Rohingyar masala Rohingyaye zane de. Ítara zeddúr no zane, eddúr Rohingyaye zane. Rohingyar murubbi ókkol tará loi join ham goron, tará loi fúfong gorí ham goron beci zorurot. Te yián onora hoddúr gorí faijjó? Iín attack no, iín sual, onorar sual. Te yó abar attack buziba. Te onora yián faille Moulana Sodullah sáb, onora yián ekkán gorí hoiccó. Bangladecor Tarik Rohmane zennó de asé Rohingya repatriation or babote komiti banaiye, 11 zon, 11 gua party hoó, ére uggwá uggwá department, uggwá uggwá party. Tóile íbar mutallek onora íbar loi hoddúr foijjonto join ham gorí faror? Ar onora join faijjó né ére? Ar join faille Rohingyar mutallek onora hoddúr goríba de ítarar fúañti mili zuli ore? Te yián ekkán koumore message di aiccó na. Kella yián fura koumottú sual uthí de tala hoi diba. Ar repatriation íba gorá fede háre? Hár átor maze ki military átot náki Mog bagir átot? Yián ekkán faille clear gorí hoiyó. Bana committee banaiyé Rohingya repatriation or mutallek, kintu bekkúne deikké, fura duniyai deikké, Rohingya kúci yián or maze. Yián koumore message dile no ótto. Yián koume deikké, koume zane, bekkúne deikké. Yián message diya no forer, koumore one message diya forer dua. Committee banaiyé de foila cúrur maze onora ere involve ói faijjó né? Onora ere fúañti fúmon gorí ham gorí faron né? Onora ere tuáñr zaga raikké né ere? Onoralla mojal diyé né? Mouka diyé né? Dusra nombor maze Rohingyar mosolare Rohingya ze zane, itara no zane. Ar Rohingyare repatriation goille hon hon torika loi gorá foribo de hín tuáñra itarare de asé champi gorí farfan, mocuwara di farfan. Endilla hono tuáñrar mojal diyé né? Endilla mouka faiyó né? Te ín na koumor muúntu aiyóre hoiba de. Ar koum kembore hoddúr tuáñra hefazot gorí faijjó aijja foijjonto. Ín de honodin koumor muúntu aiyóre no hoila. Meherbani gorí onora faille yián ekka hoiyó. Committee banaiyé diba fura duniyai deikké, Rohingya deikké, Rohingya kúci, yián fura duniyai kúci. Kiyólla tarár decor maze tará zagi faribo. Za maze ere hoddúr asé. Kiyé durme dhekka mari ferai dibo de, náki Rohingyar hók loi ere Rohingyar de asé safety security loi dibo de. Ar dibo de hár átot? Ín bekkúnor hotá ókkol beci asé. Te faille hín ekkán clear gorí hoiyó. Ín añár torfóttu hás gorí sual, mor torfóttu no, fura Rohingya koumottu onorare sual. Kiyólla onora koumor zimmadari loi de tolla. Saiyó, abar attack gorí no, basaiyó, attack gorí de no. Ín attack no. Ín koumor torfóttu sual onoralla. Te íbattu hon hotán gom no lage de, yián onora ere fúnile buzi fariba. Yián honnán hoibar né. Hédinna Maungdaw Daily News ottu ekkán hóbor lekí de Rohingyar mutallek. Faní manúic zor beci diyé, Buzilong óite, Maungdaw óite, Bangladec óite dhuki giyé. Héçe bóle Buzilong maze uggwá Rohingya fuare Mog bagiye de asé keting goijjé. Keting mani basai loiyé, modot goijjé, basai loiyé. Mani faní loi dhuki zar bútottu íbare basaiyé. Hotá yián re dú lamba gorí lekí. Te yián mutallek añí ekkán hotá hoilam de, yar age Mog bagi ókkole Hoiyasuri óite Maungdawr doriyar hañsat, Nabdujjar hañsa óite, baade Budinongor, Tamisongor de Nekendongor maze Morong de yiánot óite, ze dun Mog bagi Rohingya ókkolore zulum goijjé, mari felaiyé. Budinong kobza gorí sommaze hodun manúic Rohingya ókkolore mari felaiyé. Hodun ma boin indor asé rape goijjé. Ín bekkún fura duniyar muúntu, Rohingyar muúntu ar fura duniyar muúntu sobutor sáñte uçí aiccé. Ínor mutallek tuáñra ki lekkíla? Aijja uggwá fuare Buzilong maze de asé Mog bagiye faní fanattu basaiyé de, keting goijjé de yián dú lamba gorí lekór. Hotá yián hoiyé de añí. Ítarare hono gail di de no. Yián íbattu gom no lage de. Íbaye furan hotá uno to tuli niwa. Jonju group bainde bóle íbare attack goijjé, RNN íbare attack goijjé. Tuñí zibá Jonju group hoór, ar RNN hoór, íne koumolla hoddúr faida goijjé? Ín hotá kiyólla tuñí hoiba? Zará group goijjé tará no hoibo. Hoilé fura koume tarare sual goribo. Tuáñra koumolla hoddúr goijjé group baniyóre? Media ín banaiyóre hoddúr faida goijjé koumolla? Yián Rohingya koume sual goribo de. Zar hotá, zar media taré sual goribo de. Tuñí hín megala dakel diba. Jonju group bandiyóre aijja foijjonto ki goijjé to koumor? Ekkán faida de aijja hoó sai. RNN hoó de tuáñra media ne ki íba? Koumolla hoddúr faida goijjé dehó sai. Ar tuáñra zin ere hóbor maze tulor, hín oinno oinno hóbor maze tuáñra agottu uçí zagói. Buzón né? Ham yián niki? Yián koumolla bála, yián né koumolla bála óilde? Moge haitté bóle, maijjé bóle, zulum goijjé bóle, yián tuli dóron. Yián de tuáñrar ham noó. Tuáñrattú kiyólla tuli dórer, fura Rohingya koume tuli dórer. Ehón social media maze Rohingya fottí zon social media maze media. Rohingya zon zon media ehón. Zon zonor átor maze mobile phone, international íba. Buijjó né? Hono hóbor foto mari tuli dile mottor duniya bekkún Facebook ot, YouTube ot, Twitter ot ói zargói. To hóbor ín to tuáñrattú tula no forer. Tuáñrattú bana group bandiyóre hóbor bandi gel, ín tulibálla niki? Tuáñra media ín baindó de. Ar baindó de, goijjó de goijjó. Hókkan ore tuli dóriba. Tuáñr koumore zulum goijjé de yián tuñí tuli dóriba. Zendilla Mogor media, Mogor hotá tuli dórer. Mog bagire basailer, Mog bagire aifore cúpar. Hé, zendilla military media íta asé, tarár mediare tará basailer, tarár aifore tará cúpar. Zendilla tuáñra Rohingyar media óite bóle tuáñra Rohingyara zulum goijjé de ín koumor muúntu, duniyar muúntu tuli dóra no foitto né? Ín hóbor tuli dóijjila. E juab diyé to ere mate de manúic íbare hoi de. Tuñí juab diyé sai. Hóbor tuli dóijjila tuñí. Hoiyasuri maze dun mane mari felaiyé de Mog bagiye. Hóbor lekkíla hóbor maze. Naki onor maze, Morongor, Tamisongor maze, Morongor maze házar, mane házar foijjonto manúic mari felaiyé de Rohingyar Mog bagiye. Tuáñr media maze hóbor lekkíla bái. Yar Mongdor hári doriya hañsar maze Mog bagiye zulum gorí tái no fari, bordac gorí no fari, Bangladecor maze zargói de ere, drone loi mari felaiyé de hoddúr ma boine gura gura fuain. Deikko né, hóbor lekkíla tuáñr media maze. Juab diyé manúic íbare ekka sual goró. Íbattú ekkán hotá gom no lage de bana. Mog bagiye, Buzilong maze uggwá fuare faní dhubi zargói de, tuáñra keting goijjé de, Hotá yían aññí ítara leikké de yían aññí hoiyí de. Uggúa fua basai de yían tuáñra tulí diba faijjó duniyar muúntu. E duúnun tún Mog bagire zulum goijjé de Mog bagiye. Yían duniyar muúntu hobar tulí dóijjila. Ze hoó sai. Yían sual goijjé de yían ibáttu gom no lage de. Ki óiye oinno oinno midiyar hotá dua, ibár nizor midiyar dilla gorí tulí ainné diya. Jonju guruf bóle, RNN guruf bóle, híin tuáñr guruf no. Híin zará aññí hoiyí de hotá, híin taráttu gom no lagile ítara sual goríbo. Tuáñr ki dekále de? Híin de corom aiyé nai de hotá. Tuáñr ki dekále de? Ítara no juab dibo, ítara no añáre sual goríbo. Tuáñr Daily News hoó de, Mongdu Daily News hoó de ibár. Tuñí ibár zimmadar óile óit faro. Ibár asé komiti apu óile óit faro. Tuñí ena tuáñr le, híin le ena, apu ibár le ena, taalukat asé de. Tuñí un loi ki taalukat? Jonju guruf de ítara zimmadar, aññí hotá hoói náki no hoói, tuñí zano né? Bái, ibáre sual goró sai. Ere mator de bái, tuñí zano né? Jonju gurufor zimmadar, aññí hotá hoói de tuñí zano né? Aijjó tuáñr le hotá hoói de tuñí zano né? Tuáñr zana asé né? Tuñí ki hoó de? Bekuf koum odin faiyó, búla bala koum odin faiyó, monot zena no goró de né? Foicá tuáñra hamot de, añára no hamair. Midiya kúli foicá tuáñra hamot de, duniyai zane, pura Rohingya zane, añára foicá no hamair. Foicá hamaitam buli hokkán bilding gorí faitam, hokkán gari gorí faitam, buijjó né? Allah iín añára no hábok. Endilla maincór fuaiyó no, añár biodata bai gora sai faribá. Aññí buzi dongor, Atta Bái Naikkandong, Naikkandong fara hoó de yíanor, Haji Eshadullar mastor Muzaffaror fuain. Añár background sai faribá tuñí. Buijjó né? Añára maincór loi dúka baijjé óiye de añár bafdada uddá nai. Cúru óite aijja foijjonto, aññí foijjonto. Koumor lidar gún manúic añára. Buijjó né? Añára endilla maincór fuain. Buijjó né? Tuñí foicá hamot de kom beci, hotá yían elzam dódde. Tuáñra hamot de foicá, añára hamai de no. Añára Saudi ere dec yíanot táki de Allah añáre haram no hába. Buijjó né? Aññí challenge de hoi faijjum. Buijjó né? Endilla mon mani hotá no, endilla mon gát hotá no hoiyó. Tuñí ziyán leikkó midiyar maze, yíanor sual añáre no goríba tuñí. Yían aññí tuáñre sual goijjí de. Mog bagiye durun durun zulum goijjé de Rohingyare. 1.5 lak foijjonto Rohingya Mog bagi zulum óiye de aiccé de noiya gorí refugee. Híinor mutalek tuñí hobar leikkíla? Hobar leikkíla tuáñr midiyattu? Mongdu Daily News hoó de tuñí. Mongdur hóbor fottí din leikí félaiyo na, Mongdu Daily News hoiyóre nam diyó de. Tuñí daily hóbor yían leikkíla né? Mongdur daily hóbor leikkíla né tuñí yían? Te hoó sai, buzi no, Rakhine maze uggúa fuare, Rohingya fuare Moge basai diyan gela tuñí ebbare ek hát lamba gorí leikkó. Te hoó sai, tuáñr koumore tuáñttu basa foredde, tuáñr koumor mosola tuáñttu tula foredde, tuli dóra foredde. Mogor mosola no. Mogor midiyattu yían de no lage. Hon midiyattu leikké? Buzi no, maze uggúa fuare, Rohingyar fuare Mog bagi basai loiye, en hoiyóre hon midiyattu leikké, te hoó sai, Mog bagir midiyattu. Tuáñttu gula tarár hotá leikké tuli dóra foijje. Bái, ibáre ekká sual goijjé bekkúne. Ibáre sual goijjé de. Ibáye ki ki mone, ki hoiyum, are ki hoitam, ibáre ki hoó foredde. Allah hedayet gorouk, bara tuáñra dilla maincóre Allah hedayet gorouk. Koumor muúntu elan dór gorí, koumore bula, bula, bura, bala háibolla, bura háibolla, hé, bara háibolla, ere dano goijjó. Wallah, guccá aijja gendilla hotá fúnile, ebbare matá saf gorí loi zagói. No gorí de, no ham, no de hotá no din dile, zan dile, saf gorí matá demal lori zagói. Buijjó né? Elan dór gorí, zano gorí, buzó gorí, koumore daga, koumore dukabazi no goijjó. Koum dile begum nai. Koum zon zon ehón, zon zon buzóiya. Zon zon átor maze smartphone, zon zon media ehón, zon zon social media maze hóbor hoó de. Tuáñr kaga, tuáñr media uggúa no. Zon zon Rohingya, zon zon media. Hotá buijjó né? Hotá uciyar gorí hoiyó. Ji, cúkuran. Assalamu alaikum.